Hello guys, welcome back to SM Kronjang YouTube channel. Ningkan kimi akardom nangpajirlo don atum, Karbi arat kedo-an aphan, lasi kardom. Lasi pini avideo abang neli jo bus arlo si do, non aphisi vangsi mane nanglitum pen asapso chethan ni. Neli non dak kedo location abang ke, jo, Lanka, Lanka along si do, lapen neli non bus pensi damji, bus pensi Guwahati an damji don atum. Lasi labangso video abang neli damtik an amen nanglitum nanglang tha. Pini avideo abang ke nanglitum chinine lang lapen isi surprise, isi surprise nangpaklangji don atum. Lasi hadak Guwahati along lerok an itum puthot chetong thulonang, lasi avideo nanglangdun bom tha don atum. Lapen a channel abang neli channel nanglitum jongsi subscribe kelang pakimi lang pulote nanglitum subscribe ik tha, like tha, lapen share tha, nanglitum ning keme pen. So mo an chetong thunang don atum. La neli relo pini chevan, la Guwahati an pale pu la ne jarpo lo Karbi badi. Kopi pi don chihum vere ne. Call vang ne ta arloso call. Komat a-call a? Ne girlfriend a-call vang. Oh, so a-girlfriend a-call kevang tho, komat a-girlfriend abang ne neli chini. Video le itum samar pon rong na. Umrongso ason li da phang-ok pen ho. Phang-okpik dak ke. Hala Umrongso golf field ason li ok pen ke labang di ko. Pen golf field along avideo abang ke nanglitum ta aphrang lang long alo tahai. Description along piponpo, labangso channel la Karbi badi channel ta description along pipo. Kemat pon vere ji atum ta kali, netum ke arnam na pitang arji ko-an kelang melan cholo de. La video bonai vere, video bonai vere cholo kethek. Inut ke la jo, ek number. Karbi badi. Jok ta video nanglang ti bang ave, aning ling ton te. Never give up. Never give up, never give up. Labangso alamthe abang ke arsik pik don atum. Madu dam chinilo. Ji nangji. Don atum finally non dak Nagaon nanglelo. Jo. Bus sunlaplo. Ave pinlo jo. Lapu Karbi badi pen ne an cholo, lasi non Guwahati bus le pai churi lang, lasi mo an hadak Guwahati bus along an chetong thunang. Guys, non ke itum Nagaon along si dolo. Ha, Guwahati dampo, bus churi damlo. Direct bus stand along dampo. Damlo, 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 damlo. So yo guys, non itum Nagaon pen dambomlo direct Guwahati bus stand an. Tempo si dun non ke. Non abang itum la pene auto pensi dambom. ओ, गुवाहाटी गाड़ी। कौन सा, कौन सा गुवाहाटी? हाँ? गुवाहाटी गाड़ी वो कितना टाइम को निकलेगा वो? वो अभी निकलेगा। तो ठीक है, पहले हम लोग को पहुंचाइए। इधर हमको जाने नहीं देगा, हम इधर जाने देगा, तुम लोग को पूरा पैक करके जाना पड़ेगा। अच्छा, ठीक है। ठीक है, मेरे को तो सीधा जाने नहीं देगा। हाँ। इधर उतर लो गाड़ी। अच्छा, ठीक है, ठीक है। किमान? अभी हम लोग बस के अंदर पे आ चुका हूँ। Kardom don atum, non nelitum ke Guwahati along si do. Atum chini tahai po, la thumbnail along kelang pen masi nangtum chinidetpo. Oi. Jo, camera dukan along si do, camera, camera. Mo pen vanglo nelitum la lome. Vang lang bo ko. Vanglo tika dorang kom kelo. DSLR nangkenam pu. Lasi camera rim ram tam jo, aning ve apor made. Penap penap dik along ke DSLR pen lo video shoot po. Lasi a quality ta nangme chetpo. A camera abang non anta namne lang. Seta di nam ampo non. Seta non si nelitum ta nangle lang. Kevang ajak dinglan mate. Ha, Umrongso pen dak ale. Lasi non si nangle lang non. Adap pen an chuche lang, lasi non an chui hotel chiri dam. Excited lo malo. La ta nat pen chon ham jo. DSLR an do excited lo, jarpi jarpu atum. Non lo de la quality kom an video lang long next time an. Oh. HD full. 6 7. Labang ke non itum dak chupo, la 1000 ma chu iphan lo anke. Labang ke ladak 50,000 dolo, 50,000 mana po ladak 56. Camera abang ke 56,000 pu mati don atum lasi. Mane mani te don mati don de ma po. First pen ne koson lo direct muku chite yang ton bo. So, see you in the another place, guys. Non itum an chupo nang. Don atum non itum puthot abang an chudet pen a hotel along pen non vangthulo jo. Vangthulo. Lapen hala aphrang kedam Karbi badi. Lasi non itum puthot hala dak camera hala dukan along abang la itum chetong thunang. DSLR jo ready me, cheating edet ho. Lake jo. Hala jo. Dak le na mi alien ta nelitum ke. Oh, aphrang na. To malom hadak le chetong thunang don atum. Paklang na lahai, lahai. Nang mane ko. Where is our camera? Canon 200D. Koson mande pondet nang manta don tum. Ne pulo puna. Kam pe kom tha puna. Puna ne. Chalo, lai re na. Ador amuri chingkira. 53,000 में कर देगा। अठन्ने वाले क्या सामान सेम है, सेम है। सामान सेम है, मतलब, मतलब ये जनवरी का है और दिसंबर का है। कुछ प्रॉब्लम होगा तो रिटर्न करने सही है? वारंटी है। नहीं। ये सब, शॉप का नाम क्या है? शॉप का नाम एक बार बताइए। Rainbow digital. हाँ, हाँ। क्या वो, क्या बोलते हैं, डिम्पू बोरा? हाँ, हाँ, डिम्पू, विकास सब। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, देखा था इसमें। ओके। तो कोनो कितना ये? 53 तो, हाँ। तो ठीक है, ये वो दिखाए तो। कल ले लेगा। Unboxing. Cash. Cash. Poisa ta camera ta. Kalau paklang pame ha. Chalo, chalo, chalo. One, la nangne 1700. 1700. 2000 pichon. 64 GB. Na. Chalo ma, netum la. Pini langgai la, temper lagai la. Temper, temper. Na di dang la. Lagai la. Oh, banner kep le ta chok hai. Na, na, na. Auto focus আছে নে নাই? Press, focus, replay, click. আৰু ফ্লেছ লাইটটো ওলিয়াই না। দৰকাৰ থাকিব, অট'মেটিক আৰু না। নাই, নাই। 2000 হয়। Name, address, phone number. Address এইটো নাম্বাৰ। Karbi Anglong এইটো নাম্বাৰ। Kene, tulo B, Rongso na B. Rongso na. Sondres. S O N? S O N D R E S. Sondres. Milik M I double L I C K. Rongso. Diphu town na. Diphu. 2 years warranty. 2 years warranty. Oh, aring rambang ale. Chalo, chalo. Utilize, বৰ্তমান উধাতে পাব, 23. Canon. Yeah, focus. Blur. Direct G lens ne? Finally, lahenlo ne camera lo, la non pini netum kevang pen non pen finally kenam lok lapen non hem kepondetji apotlo, lahenlo yo. Canon 200D, lapen labang ke memory card lo. Pano dor ke? Sri phokep ra kethom. Lapen pen sri phokep ra pho lo. Lo, lada tovar ni. SD card thon pinpo, non dak amatsi unboxing tekang phitlo don atum. SD card abang hala lo. Lapu ik aphansi pathon ponbomlo. Lapen don atum puthot jo non abang saman enat lo jo. DSLR. Namanlo camera abang eh, lasi la a video abang ke mo penap pen de pangcheng pon nang labangso a camera video quality mema ingno ma labang check si nang penap lom le lang nang don. Atum non nelitum ke auto arlo si do, Major Pumalong and me. Nelitum road along dambomlo, nelitum methang a location. Chandmari ansi nelitum damji, hadaksi nelitum sangji. Auto arlo chethap pen dambom amohor lo don atum, lasi haladak nelitum akesangji aroom lerok anle puthot chetong thulo nang don atum. Lapu-ansi laso adak adim abang ke ington pon koklo nang dei don atum. Thon nelitum dak room arlo nangle thiatlo don atum. Lasi nelitum keng chengroipo ansi nelitum sang. So finally guys, nelitum dak room arlo nangle atai yo. Abu inut banghini bangthom ne pen bangphli. Inut ke lo chelang lo lo jo. Pula bin ko. Lasi nelitum mek jangpo guys, laso video abang pini last lo dei. La phone pen a-video pu abang ke anpar nangtum klangrim klangrim pu abang ke nangtum nangning siksak jok tot po. Lasi 4K HD, non ke 4K HD si klang jo. Malom na excited pulo la. Non next pen ke la video ta DSLR 4K HD la. Nampak lang sa camera abang ke. So bye bye, take care, good night.